Mae'r capel yn rhan canolog o bywyd ni mewn oes mor prysur. Mae'n hyfryd cael y cyfle i fynd i gwerthfawrogi beth yw ystyr bywyd. Fi'n meddwl bod fi wedi gwneud lot o ffrindiau yn ystod bod fi wedi bod yn capel y Priordy, achos mae gyda fi ffrindiau ar ysgol sy'n dod i'r capel, ond hefyd fi yn gwneud ffrindiau newydd sydd yn dda. Dyna beth yw'r capel. Pan dwi'n meddwl am y Priordy, dwi'n meddwl yn rhywle gwyliog, yn llawn bywyd, yn agos atoch chi ac yn ofalus am bobl eraill. Mae'r Priordy yn gynnwys fawr, yn cynnig rhywbeth i bawb. Mae'r eglwys yn lle gyda naws teuluol. Mae yna fwrlwm yn y Priordy. Does neb yn cael ei gadael mas os yn y Priordy. Mae ran a lle i bawb yn y Priordy. Mae yna groes toriad ardderchog o ran oedran yn y capel a'r cyfan yn byrlymu o sul i sul. Na, mae'n bleser mawr mynd i'r capel. Mae Caerfyrddin, mae gymaint o bethau mewn mlaen yn y dre, mae gymaint o angen ar ein stepyn drws ni hefyd. A fydden ni'n hoffi meddwl bod y Priordy yn eglwys sydd yn ymwybodol o'r ardal, o'r gymuned mae fod i wasanaethu. Ac o nabod yr ardal, nabod y gymuned yn medru bod yn ymwybodol o anghenion y gymuned, ac felly mewn ffordd i fedru cwrdd ar anghenion hynny. Mae'n eglwys reit yng nghanol bwrlwm tre Caerfyrddin. Mae'n rhan o ofalaeth hefyd. I ni mewn gofalaeth gyda chapel Cana Bancyfelin a chapel Bancyfelin. Mae'n eglwys reit fywiog, mae'n eglwys lawen iawn. Mae'n eglwys gynwysfawr. Mae yna waith i bawb o fewn yr eglwys, ac mae yna le bawb o fewn teulu'r Priordy, o'r babis bach lleia i'r aelodau hynna, o'r bobl mwyaf cyhoeddus i'r bobl mwyaf tawel, bob dawn a phob talent. I ni'n mawr obeithio ein bod ni'n fath o gymdeithas lle mae'r teulu cyfan felly a bob un ohonyn nhw yn rôl arbennig o fewn yr eglwys. I fi, y prif wyl yr eglwys yw'r Pasg. Wrth i fi arwain yr eglwys, wi wastad yn trio meddwl am ffyrdd newydd o ddathlu. Ac un o'r syniadau newydd oedd yr pererindod adeg y Pasg ar yr ymdaith i ben Fryn Myrddin, cario'r groes i ben y bryn. Mi roedd e'n syniad newydd ac yn gyfle i ddathlu'r Pasg mas yn y gymuned mewn gwirionedd, ac yn gyfle i ddod â bobl ynghyd. Fel bod ni'n camu tu fas i'r adeilad y capel. Fryn Myrddin, lle pwysig iawn yn hanes lle Caerfyrddin. A fel i chi'n gwybod, mae'r pwysais ar y mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn wisgo natur dyn. Mawr yn marw ar galfariad. Mawr yn meddu amrywio. Mi eithbwyd i fyny i dop Fryn Myrddin gyda'r syniad i ddod eto y peth yn ymarferol a rhoi rhyw bwyslais gwahanol, achos i ni'n cofio pethau falle'n well pan ni'n gwneud rhywbeth. Dwi'n credu oedd mynd i dop Fryn Myrddin yn un o uchafbwyntiau 2017 a dwi'n gweithio bod e'n mynd i barhau nawr i'r blynyddoedd sydd bod. Oed i bod yn mynd i'r Priordy ers bod fi yn 2 neu 3, rhywbeth fel yna, pan symudodd yn teulu ni o Dreorci i Gyfyrddin, pan oedd yn nhad i, dad cu di, wedi cael gwaith yn y dre. O'n i'n wylo am gapel i fynd iddo fe, a dyma ni'n gweld y Priordy ac yn penderfynu mai i'r Priordy bydden ni'n mynd. Fe ges i'n ngeni a magu ar fyron yr eglwys. Oedd yn nhad o mam yn aelodau yn y Priordy, oedd yn nhad yn ddiac hwnna, a mam yn athrawes ysgol Sul am flynyddoedd ac yn gwneud cwrdd y plant gyda'r gweinidog drwy'r blynyddoedd. Mae fi wedi bod yn mynd i'r Priordy ers bod i'n fabi, a mae wedi tyfu lan na, yn dweud? Siw brofiad yw hwnna?
Mae fe'n neis achos fi'n cwrdd â hen bobl a fi'n neud ffrindiau newydd a ni'n neud sioeau gyda Betty Wyn sydd yn neis. Mae gweld y torfeidd o blant sydd yn dod yn codi calon ac mae ymateb i rhieni nhw yn barod i helpu bob amser pan mae Betty Wyn yn gofyn iddyn nhw. Mae hynny yn hyfryd ac sy'n byd yn llwyddo fel llwyddiant. A dwi'n meddwl bod hynny yn codi'n calonnau ni wrth fynd o'r capel ac wy'n teimlo ar y sul eich chi wedi cael rhywbeth i fynd gytre gyda chi sydd yn eich cynnal chi ar hyd o'r wythnos. Wel, mae yna frecwast yma. Brecwast mawr cymorth Cristnogol. Mae cymorth Cristnogol wedi lansio'r ymgyrch Mae'r cwbl o flynyddau nawr ac yn annog pawb i gynnal brecwast rhywbryd yn ystod y flwyddyn, ynddo fe? Ond i ni yma yng Nghaerfyrddin wedi penderfynu cynnal y brecwast yn ystod wythnos cymorth Cristnogol. Mae'n rhagorol bod ni gallu dod at ein gilydd fel eglwysi gwahanol a gwahodd y cyhoedd mewn ar gyfer y brecwast yma. Wrth gwrs mae'n wythnos cymorth Cristnogol a felly mae'n dda bod ni'n cael y cyfle yma i godi arian at yr achos a chofio rai falle sydd mynd heb brecwast heddi neu heb bryd bwyd heddi. So mae'n gyfle da iawn a mae'n wych bod ni'n gwneud yn gyd-enwadol hefyd. Dwi wedi gwneud yn gynnar bore yma yn wneud yr gwastro fi credu. Mae wrthi nawr yn gweini, felly mae'n rhagorol di. A wrth gwrs lawer yn nwydden rhoi masnach 10. Felly mae hwnna'n pwysleisio'r alw am gyfiawnder. Rannu'n ffydd ni, rannu mewn gweithgarwch fel hyn, hytrach na bod yn sownd wrth ein hadeiladau ni, a gwneud yn peth bach yn hunain, mae'n rhagorol bod ni'n cael wneud hyn. A nid yn unig cael addoli, ni'n cyd-addoli nos Sul, a hwnna'n brofiad gwych, ond hefyd, mwynhau ymlacio fan hyn. Wel, ddim pawb ddim yn ymlaen, mae rai yn fysi iawn bore yma, ond i'r rhan fwyaf hwnna, ni'n cael eistedd fan hyn, mwynhau cwmni'n gilydd, mae'n beth rhagorol. Pan glywys i am y brecwast yma, o'n i'n meddwl, wel, tam lai i fe hai, a fe, mae wedi bod yn hyfryd, a mae wedi bod werth codi'n fore i gael ymuno yn gael y bwyd ac i gael yr hwyl ac i gyfarfod y bobl. Thema wythnos cymorth Cristnogol eleni wrth gwrs yw'r ffoduriad. Wnaethon ni gynnal oedfa yn y dre nos Sul diwetha i gychwyn yr wythnos felly. A mae yna nifer o weithgareddau ni'n casglu hefyd yn y dre heddi, casglu arian. A mae aelodau eglwysi'r dre mynd o ddrws i ddrws hefyd. Felly mae'n wych iawn. A beth sy'n wych am bore yma yw bod so ni wedi talu am ddim byd. Mae y siopau lleol sydd wedi cyfrannu pob peth i ni wedi bita bore yma. Felly mae'r cwbl yn elw ac hefyd unrhyw fwyd sy'n ar ôl mae'n mynd i'r banc bwyd. So, wych. Fi'n digwydd bod yn un o blant y Priordy ac wedi bod yno nawr ers bron i 70 a rhagor o flynyddoedd. Ac oedd hi'n naturiol iawn, oedd yn had a mam yn byw nid nepell o'r Priordy pan o'n i'n fach iawn ac felly Priordy oedd y dewis naturiol. Rwy'n mwynhau mynd i'r capel oherwydd rydyn nhw'n gallu gweld Betty Wyn i neu sioeau a ni'n dweud ymunau a yn y festri wedyn ni'n ysgrifennu straeon am Iesu Grist. Mae'r Priordy'n agos iawn at y galon ni oherwydd mod i wedi cael pob math o gyfleon. Fanna o'n i'n gweud yn adnodau, fanna o'n i hefyd mewn gwirionedd yn gorfod paratoi ar gyfer cwrdd plant a wedyn ni yr rhaglen Nadolig. Yn bendant, mae pob un o aelodau'r teulu yn mwynhau mynd. I ni'n gweld fel lle cyfeillgar teuluol, hapus i fynd gyda'r plant ta faint mor brysur maen nhw. Sneb yn poeni dim, pawb yn gwerthfawrogi mae plant yw plant ac i ni'n cael croeso beth bynnag maen nhw wrth i wneud. Wel, does dim spel ys i ni argraffu rhifin 300 o bapur Priordy. Fi'n cofio ni'n gyhoeddi rhifin 200, felly fi wedi bod mewn spel fach nawr. Ond mae papur Priordy, mae'n gyfrwng i genhadu, mae'n rhan allweddol o genhadaeth yr eglwys. Oedd Tina'r wraidd a deud y gwir, sefydlodd y papur ar gyfer grŵp o bobl ifanc yn eu harddegau yn y Priordy, a da ni'n mynd yn ôl i'r flwyddyn 1990. Ac rhywbeth i ysgogi'r ieuenctid oedd y bwriad a deud y gwir. A mae'r beth wedi datblygu ers hynny.
Wel, ni wedi bod yn gweithio ar y papur am rhyw 5 mlynedd ar hugain nawr. A popeth wedi mynd yn eitha da. Alun a Tina yn golygu'r papur. Dod â fe i fi a ni'n argraffu rhyw 150 o gopïau i aelodau y capel. A'n digwydd bob mis hynny. Wel, yr amrywiaeth mawr sydd yn y papur fi'n credu sy'n bwysig. Mae yna gerddi, mae yna lawer o feirdd yn y priordy. Wedyn mae yna gyfraniadau gan blant yn dilyn ymweliadau a gwahanol leoedd yn yr ardal. Ac wedyn, ar ben hynny, dyn ni wedi cynnal cyfweliadau a ffrygethwyr sydd yn at ni ar gyfer cyfle diolchgarwch ac yn y blaen. Felly mae yna ddigon o amrywiaeth. Hefyd, dyn ni wedi creu ambell i rifin arbennig. Mae chi un yn hyn oedd rhifin adeg ymddeol y parchedig W.G. Edwards fel gweinidog. Ac wedyn, rhifin yn ogystal i groesawu y parchedig Betty Wyn i'n plith. Ac dyna chi yn y canol o fan hyn, pwy sydd yma yn ei chroesawu hi, ond y plant. Fi'n credu bod ni'n cael tipyn o hwyl. Y ddoi o'n i, os na fydden ni'n cael yr hwyl na, bydden ni ddim yn neud efo ddim yn credu. Ond mae'r hwyl yn parhaol trwy'r amser. Fues i yn aelod o priordy pan symudais i Caerfyrddin rhyw 20 mlynedd yn ôl. Ac ers hynny wedi priordy a cael teulu, felly maen nhw yn naturiol wedi dod yn rhan o'r eglwys hefyd. Mae fe'n wahanol i'r ysgol, mae'n fwy o gymuned. Mae pawb yn agosach at ei gilydd a mae'n jyst yn gyfle i ymlacio yn credu. Fi'n credu bod yn rili bwysig i fi achos fel mae mor gymaint o pethau yn dod ymlaen yn ysgol nawr, os fi'n canol tygau ac mae'n nis i cael fel rhywle ble chi'n gallu jyst angofio am popeth a jyst fel chymod bod yn saff a stuff fel. Un o'r creu'r fi'n credu wastad mae'n meddwl mae'n priordy yw bonkers. Rhaid mae'r ffaith, pa chi'n dod mewn, dywch chi ddim yn ffurfiol o gwbl, chi'n gallu dod mewn gwisgo jeans, dod mewn eistedd i chi moyn a chi'n gallu siarad unrhyw un. Maen nhw fwy fel teulu gwir. Fi wedi bod yn mynd i capel ers bod fi'n fach, a pan symudon ni Caerfyrddin pan o'n i'n mlwyddyn 6, wedyn symudon ni wedyn i'r priordy hefyd. Mae'n eglwys sydd yn apelio at bob oedran. Mae ystod yn mynd o bron i 100 mlwydd oed reit lawr i'r plant ifancach. A mae'r rheini yn cael bwrlwm a holl fywyd yr ysgol Sul a'r capel wrth gwrs. Nes i osod her i'r eglwys a bydden ni'n gwneud un casglad i gwrdd a un o'r anghenion hyn bob mis yn ystod y flwyddyn. A mae hynny wedi'n gyrru ni mewn gwirionedd i chwilio o ddifri ar yr angen a mae wedi bod yn agoriad llyged. Beth yw'r angen yn ein cymuned yn hunain? I ni wedi bod yn casglu spectolau ar gyfer elusennau, i ni'n casglu cetris gwag, i ni'n ei gwaith gyda codi arian a chasglu nwyddau ar gyfer lloches i fenywod yn y dre, yn gyson. Mae yna fanc bwyd hefyd i ni'n cyfrannu at hwnna. Well, many thanks to Betty Wyn and everybody who's donated the glasses. It's nice that there's a lot of variety for distance reading, bifocal sunglasses. And we pack them up tidily and then they get delivered to Vision Aid overseas. They sort of spruce them up, check the prescriptions and they distribute them to different countries to help other people. I ni'n cael sbectol ac ni'n taflu nhw a cael sbectol newydd ac yn y blaen. Ac heb styried falle bod y sbectolau yna yn mynd i ddod y ddefnyddiol iawn i pobl rhai ffodus na ni. Ac unwaith eto dyma i chi ffordd ymarferol o fedru helpu rhywun mewn angen. Ymlith y pethau ni wedi gwneud, ni wedi cefnogi drwy ymgyrch rwydwaith merched yr annibynwyr wedi bod yn parhau i gefnogi'r lloches i fenywod yn y dre sy'n gwneud gwaith aruthrol ac mae'r angen yn fawr fanna. A lot of people, they arrive in the middle of the night in crisis, sometimes brought to us by the police, and they don't have any clothes
or anything, any possessions with them, because they've had to leave their homes in a hurry. Sometimes it's not even possible to go home to get their belongings because of the risks are too great. Just like to say a huge thank you to everyone on behalf of Carmarthen Domestic Abuse Services. And you know, if people want to donate in the future, that's wonderful, because obviously these items are always replenishable, and you know, we need ongoing supplies of these things. So we're really grateful. Fi'n credu mae'r prif peth a'r peth ni'n mwyaf balch ohono, ac nid balch yn yr ystyr o bod ni'n falch, ond yn falch bod ni wedi gallu cael y cyfle a bod ni wedi llwyddo i wneud, yw bod ni wedi medru gosod ein tŷ capel ar gyfer teulu o ffoduriad o Syria mewn cydweithrediad a chyngor Sir Gâl. I ni mor falch, allwn ni byth ymynegu yn hapusrwydd digon a llywennydd digon bod ni wedi llwyddo i wneud. A hynny eto trwy gysylltiadau yn yr Eglwys a'r cyngor Sir hefyd, a chynelodau'r Eglwys hefyd, a ni wedi croesawu'r teulu, ni wedi sefydlu pwyllgor i fugeilio teulu'r tŷ capel. Ac bellach mae'r sawl sydd ar y pwyllgor, ni wedi dod yn tipyn o ffrindiau nhw, ac mae hynny wedi bod wel, dyna beth yw Eglwys, ynddo fe. Dyna beth yw Eglwys. Os allwn ni roi cartre i un teulu, ni'n teimlo, mae dyna'n cynhadaeth ni, dyna'n gwaith ni. Wel, unwaith y flwyddyn, ni'n mynd ar pererindod fel gofalaeth, ac ni wedi bod yn pererindota ers blynydde mawr, ac ni wedi cyrraedd bob man yng Nghymru bron y bod, ond digwydd bod leni nawr, o'n ni wedi cael gwahoddiad i bregethu fan hyn yn Soar y Mynydd, ac felly fe benderfynon ni gau am y dydd fel gofalaeth, a bod pawb yn dod gyda ni i Soar, felly ni wedi gweithio'r ymweliad mae Soar y Mynydd mewn i pererindod, fel mae wedi bod yn hyfryd. Mae yn le hyfryd i ddod iddo fe, ni'n cael croeso da bob tro. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yma'r croeso, mae'n dda cael bod, mae'n dda eto. Mae'n rhyw awyrgylch hudol iawn mae'n credu yn Soar y Mynydd. Mae'n ardal mor anghysbell. A bob tro wy'n arwen oedfa yna, unwaith o'n nhw'n dechrau canu'r emyn cyntaf, wy'n teimlo bod wy'n mynd yn chwythu mas o'r pulpit, mae'n cymaint o egni yn y canu. Mae'n lle hyfryd iawn. Wel, i ni cynnal sesiynau agor y gair, ac i ni cynnal nhw yn y ganolfan Gymraeg yng Caerfyrddin, sef yr Atom. Fe benderfynodd parchedig Peter Cutts, gweinidog y Tabernacl Caerfyrddin a finne, bod ni'n mynd i wneud ar y cyd, a gwneud cyfresu byr ohonyn nhw. 4 sesiwn, toriad a 4 arall. Ac fe benderfynwyd wedyn, yn hytrach na bod ni'n cynnal yn y festri, yn o'r festrioedd, a bydden ni'n cynnal nhw ar dir cyffredin felly, ac yn ei gael nhw'n ddosbarthiadau beibaith Cymraeg i Gaerfyrddin. Mae yn un o'r pethau sydd wedi cydio, ac i ni mor falch. Mae'n amlwg bod angen i drafod y gair, neu bydden nhw ddim yn dod. Mae'r ffydd yn fwy na mynd i'r capel ar y Sul. Mae'r ffydd yn bwysig ar hyd yr wythnos bydd eich chi'n neud ar ffydd pan eich chi ar eich pen eich hunan i ffwrdd oddi wrth Gymdeithas y Capel. A mi weles i dros y blynyddoedd bod y ffydd na yn tyfu yn fwy a mwy pwysig, yn enwedig pan golles i ngolwg, oedd hynny'n siom ofnadw. Ond eto i gyd, oedd y ffaith bod fi'n credu bod Crist yn y profiad gyda fi, yn anghynnal i drwy'r profiad, wedi rhwystro i mi deimlo'n chwerw ar un adeg. Ac wedyn hynorthwyo i dwi'n meddwl i droi'r golled yn fendith. Ac dwi wedi gallu diolch am y ffaith mod i wedi colli ngolwg, am y mod i gobeithio wedi gallu helpu pobl eraill. Ac wrth wneud y gwaith o recordio llyfrau a phapur llafar y deillion i ddeillion eraill trwy Gymru, bod hynny wedi dod â bendith iddyn nhw, a falle na fydde'r gwaith na ddim wedi digwydd, ond i bai mod i yn weddol ifanc wedi colli ngolwg ac roedd yr egni gyda fi i fedru gwneud y gwaith. Dyw'r neges ddim wedi newid, dyw Crist ddim wedi newid, dyw ei gynhadaeth ddim wedi newid, dyw ei neges ddim wedi newid, ond bod y ffordd i ni'n mynegu y neges honno wedi newid.
cofio pan wyt ti'n gwisgo lan fel bigail a ti'n gwisgo lan fel angel yn y gwasanaeth? Ie. Penblwydd pwy oedd e? Penblwydd pwy o'n i'n dathlu? Penblwydd... Iesu. Penblwydd Iesu, ie. Ac fe ddaeth y Nadolig. Wel, wrth gwrs, mae'r Nadolig yn wyl pwysig iawn. Mae'r rhai yn gweud mae uchafbwynt y flwyddyn eglwysig yw i. Wel, so ni'n siŵr os byddwn ni'n gweud hynny, mi'n credu bod y Pasg yw'r uchafbwynt, ond wrth gwrs, byddwn ni'n gallu dathlu'r Pasg, ond i bai bod gyda'r Nadolig hefyd. Ac ni'n cymryd Nadolig yn sirius iawn yn y Priordy. Mae Sion Corn yn dod i capel a mae fe'n eitha hwyl i weld y plant os mor gyffroes i weld Sion Corn. A pryd mae clychau Sion Corn wedi cyrraedd, maen nhw jyst yn hapus eu bywyd. Chi'n cofio canu yn y capel? Ti'n nanen. Ie, ti'n cofio canu? A sylen. Beth o'ch chi'n canu te? Sylen o seleri. Ti'n mynd i canu fe nawr? Sylen o seleri. Lechallan yn gadlu. Dewch chi nes fe fleri weld am baba Iesu. Dewch chi nes fe hemi weld am baba Iesu. Pythefnos cyn Nadolig, oedd wedi gosod y naws yn hyfryd iawn. Oedd y capel yn llawn o hen fymgydd reit lawr at yr rhai ifanc a ffrindiau o'r plant a'r perthynas eraill yn dod i weld nhw'n cymryd rhan. Bwrlwm eto o'r ifanca reit lan i'r hynna. Y parti bechgyn a'r parti merched, y rhai yn hun ag gilydd wrth gwrs yn cymryd rhan. Ac o'n i'n clymu gweithgareddi'r teuluoedd i gyd mewn jyst cyn Nadolig yn rhoi naws hyfryd ac yn paratoi ni'n feddyliol am Nadolig hefyd. Mae rhai o'r dynon a'r merched wedi cael cyfle i sefydlu dau barti, parti bechgyn a parti'r merched. Ac wrth gwrs, rhai o'r dynon heb ganu eriod y gyhoeddus o blaen. Fi'n hoffi'r angylion a'r bugeiliad bach achos na gyd maen nhw'n wneud yw ffysan rownd a cael hwyl achos maen nhw'n fach wrth gwrs, ond fi'n hoffi hwnna achos mae fe bach yn ffynnu i watcho a maen nhw'n cute fyd. Tynnalyn, blechau Santa Claus. Tynnalyn, yn canu yn enws. Da iawn chi. Nawr te.